Vib thim tshav riam na, yog tus mob twg mob mob kho tsis zoo lawm ces tau tuaj tsa tshav riam zoo li no. No yog vib thim tshav riam. Yog tus neeg mob twg kho kawg txuj kawg ci tsis zoo lawm ces yuav tau tuaj kho riam na. No tsis yog muab khaub hlab los khi saum no nws tuaj tuav nws zoo zoo na. Nws tsis yog khaub hlab na, lub no yog lub tsho na, tus neeg mob na lub tsho na, coj los qhwv tus ko riam, tsa rab riam, ces yog tus neeg lawm no na. Tsis yog uas no uas daim khaub hlab xwb no, yog lub tsho nws niaj hnub hnav no na, kom sawv daws pom. Yuav tias tsa riam, vib thib tsa riam yog tsa li no na. Muaj ob peb co mas ob peb vib thib tsa, muaj ib co lawv tsa mas lawv tseem muaj ib lub qe txawb rau thiab no mas, ncaj cov txawb lub qe no mas muaj dab ntxoog mas dab ntxoog tuav tuav lub qe, ces rab riam sawv. Cov lub txhuv no xwb mas tsis muaj dab ntxoog txaus txuam no na. Qhov tsa riam no mas tsa li no, ob vib thib tsa, vib thib thib ib mas yog qhov muaj ib lub qe rau thiab no mas tsa rau ib sab qe mas muaj dab ntxoog no ces dab ntxoog tuav lub qe no, nws los zaum lub qe ces nws tuav rab riam no ces qhov no yog dab ntxoog. Ho yog cov txhuv xwb no mas tsis muaj dab ntxoog lawm na. Tus tij no mob mob ces tuaj tsa riam na, tsa riam ces tsa mus tsa los ces txog thaum kawg ces tau tuav hais tias nws yuav mus lawm no na. Yuav ncaim tub ncaim kiv ncaim xeeb leej xeeb ntxwv mus lawm, ces nws yuav tsis nyob lawm na. Ces qhov no yog vib thim tsa riam, qhov no mas yog lub tsho nws hnav na, lub qhwv no mas tsa no tsa riam. Tsho loj no, lub tsho no mas hnyav heev na, lub tsho nws hnav no. Lub tsho Hmoob thiab na, tsis yog tsho Nplog na, ob txheej ntau na, lub dab tsho thiab na. Hnyav rau ua na, ntshe yuav muaj txog ntawm 5 kis na. Muaj dab tsho si ne. Tsa riam ces tsa li no. Sawv daws pom tas los? Cov ua ke kuv mus nram na, kuv yog neeg nyob rau ntiaj teb, kuv yog xib fwb, kuv hu nej tuaj. Hnub no yog nws yuav tso tub tso nyab tseg no vau sab nrad thiab, vau rau qhov rooj nrad, yog tias nws rov qab los ua neeg vau los sab pem tsev no saib. Yog nws yuav rov qab los ua neeg cov saum yaj ceeb no los vau rau pem tsev no. Yog tias nws yuav vau, yog tias nws yuav tsis ua neeg lawm no ces vau sab nraum zoov. Saib yuav vau sab twg, vau nyob no lawm. Nej ua tus txiav txim na, nej yog nom yog tswv yog faj yog kwv, nej nyob qaum ntuj, nej tuaj, nej tuaj lawm ces nej yuav nej koob nej muam niam nej. Tsam no kuv yuav muab nyiaj txiag xyab ntawv rau nej lawm. Yuav muab nyiaj muab txiaj rau nej tiag tiag, tsam no los ze ze los yuav laib rau nej lawm, nej yuav tau nyiaj tau txiaj, nej yuav tau nyiaj tau kub na. Muaj nuj yuav tau mus them nuj, tsis muaj nuj muaj nqi yuav tau mus kav kiab kav khw coj nyiaj txiag saum yaj ceeb hauv yaj ceeb no mus, no nrhiav noj nrhiav haus, coj mus muab noj mus haus rau na. Hu hlob nrad, hu nrad sab, npau los qhov twg? Nej yuav hu sab twg? Cas tseem twb tsis vau tog txuas thiab tseem vau tog tas thiab lauj. Ntsees npaum lub hau riam na. Rab riam no los riam tshiab tshiab nyuam qhuav ntaus kiag thiab xwb mas ntse quaj ntse thiab os. Cov ua kiab koom mas nras na, hnub no peb yaj ceeb tau paub tau pom hais tias nws yuav tas koob tas hmoov no ces kuv hais.